út fjölga sér. Mjög rátt og þú var leiðilegt. Ekki að tala saman bara í símum. Inn á Zoom. Nappið eða FaceTime. Annars liggja þau bara. Horfa Disney myndir eða Frensið sem golfrækt. Allir að verða brjólaðir. Enda tvö ár síðan. Testin alltaf upp í nefunum á okkur. Við orðin þreytt á að vera alltaf í sótkví. Því að við föstinni í þessum COVID-bransa. Því að það ömurlegt að þurfa að liggja bara heima. COVID-testum fjölgar og smitur nýja hatt. Öllum testin búin, hvernig þau frá útlöndum. Ísland alveg búin að loka landamærum. Ekkert opið lengur, ekki eigu sinni skólanum.